Мой дорогой братик, наш отхончик Баирка, я горжусь тобой, горжусь кем ты стал. Ведь перед нами теперь такой взрослый и ответственный мужчина, а не мальчик с красными щёчками и полными карманами шурупов и гвоздей. Үдэр бүри жаахан байхадаа, хүгшэн абындаа ошоходоо, харгыда хэбтэһэн бүхы түмэр түдэгэ, шүрүүб, хадаа суглуулаад, хүгшэн абадаа абаашаһан. Хэрэгтэй гү гэхэдэнь, дээдэмнай ташаганса энеэгээд, хэрэгтэй гээд, ямар зөөриншэ бэрхэ хүбүүмнай гэдэг һэн. Мүнөөшье болотор тиимэ дүүмни. Нагаса абындаа уһанай тэргэһээ набтархан лэ уһыень асаржа үгэхэдэнь, нагаса дээдэмнай ямар бэрхэ ажалша гэдэг һэн. Мүнөөшье болотор тиимэ манай Баирка.